Webale muno Alakitera TV, enteekaniza orubazo buli Kyamukaaga tubaho kuba nitukuheereza omulingo gw'embeganiza. Kiri kunu Kyamukaaga ebiro by'okwezi 24 kandi kunu kw'omwenda. Esabiiti enu ebairemu ebintu by'embaganiza, muno habairemu ebireesire ebigambo nyamwingi na muno hati itwe abali mu Bunyoro ebikutukwataho muno. Nuho paramenti gyeta orukurato orukuru orw'amahanga ga Bulaaya orwagambire ihanga lya Uganda lyemereze omudimu gw'amagita ogujja kuba nigwiha amagita hanu mwaitu Bunyoro nigagatwara kuli Tanzania. Orukurato oru rukaragira Uganda n'amahanga gakusenserera gakutuha sente kuba nigalekera aho. Baine ensonga zaabo, one of the reasons bagamba batafeho abantu n'ebintu eby'embaganiza. Ensonga zingi ezibaireho mu sabiiti eno, omwebembezi w'ekitebe kya NUP w'ekitiinisa Robert Ssentamu Kyagulanyi yarugayo yakisagika. Mu sabiiti enu niyo emu turoireho abagungu bakwenda kwecwa hali Bunyoro, bakwenda kukora obukama bwabu. Timanyire baitu nyonka nyonkugambire Bunyoro esigale tuli hamu tutecwamu. Ninyo Julius Kyomuhendo, mbaho kuba ninkuhereza enteekaniza enu omulingo gw'embaganiza, ninkuleta omuntu wawe aina kuba aina oruganikyo rw'embaganiza, aina ekintu eky'embaganiza kyakusobola kuba nakuha. Nkwenda kulikyaho obutumwa kuruga hali Miss Bunyoro, Nyarungi wa Bunyoro. Nukwo kurora nti njwaire na t-shirt enu. Kampeyini etandikire ya Miss Bunyoro kutoza Nyarurungi akusingayo mu Bunyoro. Patron abainangamba bakaba n'abantu 16 bazirowinga to 9 people. Mu 9 people abantu abo mwenda niho bajja kuba nibatunga Nyarurungi wa Bunyoro ow'omwaka 2022, 2023. Yangamba nti sabiti egi tukutandika bajja kuba nibaba faces abantu bano nibaziteka mu bantu muzimanye, kampeyini zitandike ez'okukoma n'ebikusinga haho. Kiro kinu mbungisize muntu wembaganiza onu wa Polipo, baitu ene unja mutwaro kati tom Polipo ebintu nka bino ati nkebembalizeho ebya pipeline na biki atomanya sa kuba kutuha ekigambo kyonka kandi ono nuwe coordinator spokesperson wa association ene yaba old boys and girls ni ya Kabalega Secondary. Eba old boys kwonka. Old boys, yes. Because it was a single school. Yes. Ya Kabalega Secondary. Bano bakutekaniza get together y'abasajja n'abakazi n'abasajja abasomeire Kabalega Secondary. Nyamugamba likamubungiseho hano akaire kano agantekaniza ino orubazo atusoborole entekaniza ziri zita nenya abasomeire Kabalega. One of the schools by the one mu Bunyoro abantu ezitoko nyumirizamu is one of the schools eri Kabalega. Etukiza abantu baingi. Yes, etukiza abantu baingi and nyaga kamutoze otubaye ntunyumya nyumyamu omurubazo runo omulingo guno aho tujja kuba nturubatira kandi weyanjule hali abarozi bakati. Kusima kwa kusoka kwa byona kusima Mukama Ruhanga anyakusoboseize kuija akiro kya hati kuterana hamu na management abana bakuru ba Kitara TV tukikakikeho ensonga ezikuwatana na association ya Kasoba Kabalega Senior Secondary School Old Boys Association na nyowendo omuhali abayingi abasomeire mu isomero eryo. Amabara neiraka banyeta Omunyoro Kajura Matia Amoti mba musajja mwami aninzaruwa ababurwa mba mujukuru wa Babworo n'Abasingo. Amaka gange gali Mpara aho na nyini y'ebicweka ebinzaarwamu Mpara. Yesu nkutangirire antekaniza orubazo. Nyo nkumanyire nko musajja wa UPC. Ya, mba regional chairperson wa Uganda People's Congress oba UPC. Bagambe ekitebe mukakiguza government. Debate egi ebaireho muno. Kandi omukuru oba president wa party Honorable Jim Akena akaba on record egyo ageta propaganda oba ekikugambibwa omuntu which is not true. Uganda People's Congress eri yonka kandi eri independent. Hariho ensonga ezentandikire nazo tutakatandikire bya Kabalega Old Boys. Ensonga zange zibaire nkaibiri, nkwenda tubanze hakya pipeline. Ensonga ezo. I know, of course, oli politician abiki, you keep updated kubihondera. I think tubaire lucky, twaba mobilized under aro WhatsApp group hano bageta Bunyoro Hard Talk, timanyire bagihuraho. Twaba twatunga omugisa kuruga mu CNOOC na UNOC hamu na Petroleum Authority. Wiki eno yenyina kitwale kya kana tuvisitingire Kingfisher oil pad zona, twairora isatu, twagenda na kuna industrial area, Kabale nanka airport, twahikaho na tachi na haraniwe, twagifiringa. Ekisahe bagamba kyongere emyezi 10, sente zikyayangire zikimara. Spokesperson wa SBC akatusoboora ensonga ezo, kyonka yatugamba runway mu bigambo bye ngo runway oba hali enyonyi zirukira na hali zikwemera, ngo bwire buno zikugwaho. The floor is ready. Yagamba so far bakanaga enyonyi nkaina akisayi kyagwaho. Enkezo kugezesaho. Ngo nomukuru w'ihanga President Museveni akabayo akisaho ku nanka ali DCA, nawe akagwa akisahi kenyine ekyo, aine emikoro yagenzere kurora. Nkubaza nkagendayo ha ground, twarora ebintu, baitu omu mananu there is a lot that is happening down. Emirimo ekorwa egenda omu maiso, baitu information teri clear. There are very many questions na answers ntaitu. Tikusikira mulingo twabaireyo akuba tukabayo akana, tukabayo bantu 6. Hatiwe kisani kyenyini niwo kine tusigire kisani ekyo kya Kabale Airport. Muno muno nyo interest yange ya maani eri nka Kingfisher twagenzere amafuta bakatwara oil pads aro number 3, aro 1 na 2. Basically twasembere iro close kaba 3 ekusembayo kuli eri haina amaizi yenyini. Obukuba oli kuno, for example, it was my first time nye kugendayo, ogenda oyinamu ekisani kindi, noba okwika ground hali ekisani kingi ama hananka issues za mafuta okusirimuka eifoko. Ebyabuzo tukabyabuza, ebimu answers twazitunga, ebimu twazitunga wetu ta Mutamatire kurungi. Norwayo batakukakasize ekyo habwize, yes. Then haliyo issue ya tukaraising, of course, issue ya compensation. Omusajja akura ebyamataka bamweta Otega, yatugamba project so far compensation zabo zakamaraho like miliyoni 5 Eza za dola. Then nyowe nk'omunyoro miliyoni 5 kasente nyingi muno. Nyowe nk'omunyoro nyatungaho interest, nyabuza omukuru ogwo, twatungire emiliyoni 5 ezo habwokuba tukuze tumanyire omukama niwe aba landlord, itaka lino lyona libelonga tu Kyomukama. Tuomukama. Twahabuzaho omukama w'itaka oba landlord nk'obukama ha biliyoni 5 ezo, manya miliyoni 5 eza dola ezibagamba ezo, obukama bwaitu bukatungaho siringi zinga, and was that money declared publicly or officially? Ansi egyo tukarugayo ifo okutagitungire n'abantu abaroho. Of course, ngira government esente ziyakozese mu compensation ezo, it is taxpayers' money, oba how oba bakazitunga mu mabanja oba bakazitunga sometimes shall pay all of us shall pay that money. Bayolekyaho ali amaju agayombekerwe ira mu project ege eyokusengura abantu ababaire affected, bona gali uniform. Bakagamba njuze ebisiika bisatu, sitting room, hariho n'ekicumbiro ne toilet. Galiyo ge bayombekere? Galiyo, gali gamabaati ga red actually amaju ago. So then there are other people, haliyo obuju bundi obwingi obuli mu same settlement bwamabaati ga white, obundi bwe budongo butyo. So question was, abantu batungire who were compensated, akuba harimu abagambire babombekera amaju batabaha sente, harimu n'abagambire bo babaheze sente. Batuwe sente tweyombekere. Twegendere. Okubona orugaho kuba you are compensated, but noba ogenda bwire buno, mukuru Julius, ogenda kusanga hali abakyayombeka amaju. Twahabuzaho ekiju ekyabuze ekyo, nakyo ansa tutagitunga. Then the biggest worry, environment, yobuhangwa. Haliyo kosi bakatwolekyaho nankazi bakwombeka obukuba kisae kenyonyi aho haroho hali bakudampinga hazardous waste ezo biki. Then ifo kuli ha part 3 haliyo hali bombekere hali bajagaga nibateka sewage biki ebyo byona. Twahabuza, after collecting that all that hazardous waste bigenda sewage, ka where are they going to go? Kosi bo buli kintu kyona kibakuba nibakugamba bakolekya plan, nibakolekya ngu they have a plan. Itwe nitusaba abakuru abo, whatever they are doing, they have to protect ebuhangwa byaitu, balina protecting the amphibian life. Hariho ebisoro ebyenyanja, harimu crocodiles biki ebiri mu nyanja mu Lake Albert, kandi tubyetaaga habwa economic activities ebikuba bijja kusupportinga abantu baitu abali mu communities za nyanja okwo. So nikimanyisa orukurato rw'amahanga ga Bulaya rukwika kwemereza? I think I would say yes. Nikwo tubanze tusortinge all the mess. Ebitakagenzere kurungi. Ebitakagenzere kurungi. Then oburakamara kusortingibwa byona kuba mu correct order, then they can proceed. Okujuka today baine nsoma Monitor, Truth Everyday, omukuru w'eihanga ogwo akatugambaho one time ngu yagyetaga "my oil", eh? My oil. Baitu magita ganje. Magita ganje. Kyonka ate ekintu kigeze nikibackfiringa, ati akigarwire nka agamba now "our oil". Itwe akukola akututeeka mungu kintu kyaitu. But if you want information, oba ogenda ifo awo, you will get 2 or 3%. I was even surprised na omutwe I think gwa Daily Monitor sabiti eno yenyini nibagamba minisita nakasayininga endagaano atasomeremu. Nkananya kakiro bano byeira ege kaba history. Bakireserege olekya ngu hali mess yatandikire, nikukuba na ba European Union bakugayo magamba nuna look at this, look at this, Minister Mulamba. How do you- Osayiningire ekintu abo ihanga otasomeremu. When you have all the technical people around, or in a PS or in a director wa ministry, then you have these junior staff, what are their roles mu kwika level ya minister kusaininga ekihandiko kiinamu ensobi oba biki, then tukagamba ku regulating hanyuma. So nyowe nkusaba Abanyoro n'Abanyoro kati abakorora kati Kandi n'Abanyoro batito munama bakumayamala ebintu. No, they don't know. Tibakuba, there is a lot that is happening down Abanyoro kitamanyire. So nyowe nkusaba Abanyoro turugeyo ako amagita gani bakagasanga hano waitu. Omukama Kabumba n'Obukama nibo ba landlords beifo okubunda. No bakamba itaka. Nibo bakamba itaka. Turugeyo tuhabuze, tusabe batusobole Obukama hako ha sente zibagambire bakompensatingire abantu babaini bakamba itaka. Obukama bukatungaho siringi zingaha kandi zikaija dihi? Yakuba that is public money, turagire kwetegereza nk'abanyi nibyo ebinyansi. Okay. Ensonga egi, I think kiranukire kurungi nti tukurora kimu Bungereza nibahika nti hariho ensonga ezitakagenzere kurungi ezinakirano. Abagungu bakwenda kuruga hali Bunyoro, bakwenda kukora obukama bwabo. Abagungu, nyowe manyire obwire obukusinga obwingi nkira kuhondera official communication, niyo nkwotinga ndozereho. Ah, nanka nuwe ono yabaire chairman LC5. Bamuta Lukum, then Haruna Lukum, the prime minister, the former prime minister. Haroho Obi White womo beeta Mukitale, akabaho member of parliament wa Buliisa okwo, arugire yasaba abagungu bataikiriza byaba nu abantu abali selfish, oba mu Runyoro selfish niwo omuntu abakweyendeza. Ah, ndyamuki, niwe aba ndyamuki akweyendeza wenka. Yarugaine abasaba abagungu basigale ha muramwa mulingo Omukama yabalesere, baikirizibwa kwija ku yabahereza obubudamu hano, baikale babundale. Omukama takababingaga, Omukama akabasembeza baije bongere itafari ha bukama bwa Bunyoro Kitara, hatali kubutera kuwawukaniza. Kandi na prime minister abasabirege, murozerege on record ha TV. Ebyo nabisambayiga ebyogamba ngu Bunyoro yetu hali Buliisa, tikikusoboka habwokuba Bunyoro Nanka Bunyoro ekabanzaho abagungu. Bunyoro ekabanzaho Buliisa, Buliisa came after Bunyoro, so they have to, Na community katito. They have, no, ekyakugamba community katito kiri nanka, of course they have numbers. Nabo bayingi, kyonka ekikuru kiri kyoga kiri kimu: Banyoro b'Omukama. Itwena tuli Banyoro bo bakabumba, turagire kumuhereza kandi nituhondera ebyakugamba, atali kwawukaniza ihanga lyaitu lya Bunyoro. Abaruzi ba Kitara TV, onu mbongisize matiya. Baire twenda tusooke tuyihe, tubanze tuyihe ebintu ebyo ebimu ebibaire mu sabiti eno anteekaniza olubazo straight away. Kabalega Secondary Old Boys Association muteekanize get together biro okwezi binga 20 binga? Tulinayo buli, according to our constitution, tugira constitution etulema semateeka, eturagira kutekaniza AGM egyo buli nanka weekend ebanza mu October buli mwaka. So tugenda kwesanga weekend egyo ebanza, actually it is, no, it is the second October, second weekend. Tugenda kwesanga weekend egyo nefolinga bwire bwa independence. Almost every year tubayo bwire bwa independence, kyonka ya this time egenda kuba ndaira abokuba twina activities nyingi. Twikaire tutakwitirana habwa oburwaire buno bwa COVID. Myaka nka 2, 3. Myaka nkebi tukasemba kuikara physically ku 2019. Then ku 2020 tukabayo na virtual AGM, twaikiranizaho ebintu ebimu, of course, kyonka of course mutaitiraine physical, ale birema nibyetaga mpaka mwitirane. Twitirane. So activities mulingo ziri nyingi, twaifuura kijja kuba kintu kyebiro 3, kuruga ebiro by'okwezi 7 kukanga ebiro by'okwezi 9. Mu bugufu, Kasoba Kabalega Secondary School Old Boys Association kiba eba umbrella oba ekintu ekituteraniza hamu itwe na abantu abasomere Kabalega, nitwitirana, nituchikachika, nitukonyera communities eziri close to the school n'essomero lyaitu. Ate nka guno omwaka gwa 2018 tukabayo na health camp, ekaba published everywhere, ekakonyera muno abantu mu community aba Masindi. Hakabayo screening ya cancer, hakabayo bino bya nyinenda z'abakazi ebyo, then amaiso tubaleta na eye clinic. Kuja tukakora partnership na Mengo Hospital. Abantu baija all over kuruga Bunyoro, baleta abantu baabo abaina abarwaire nababaine betagisa surgeries, twabatwara Mengo at a free cost. Cost zona nizimitingibwa association yaitu enu. Bagenda bakoraho, bagaruka, and the success story, abakusiima aba entekaniza egyo, kandi bataga nibagiculiira. Bataga nibagiculiira ngu tugigara dihi, akuba ku really ekabakonyera. Kandi bo nka abatahi oba abataka ba Masinda abo, they appreciate us. Naitwe kitukakataho muno kugaruka Masinda aho, kubasiima abantu abo akuba bakatugumisiriza tuli mu kusomerayo. A lot would happen. Mwaye kwekarakasa kwabaga kwa mani the other days. Twagendaga Kabale. Wasanga tuli kijura, tuli kunkaho okuntu tulya emiyembe y'abantu, ntulya ejaka, tutalibanza obuli n'abaana baabwe kyonka. At the end of the day naitwe tugaruka nugamba, "Ah, no, abantu banu turozere magezi, tukozere kiki kurwa ngu tubagarulireho." In 2018 tuka painting some roads Masinda aho, zebra crossings twaziteekamu mu tawuni, records eziroho, bintu bingi basically ebitukozere kandi ebiri visible na community nesiima. So association ya Kasoba eina leadership kuruga ha national level kusirimukira kimu mpaka ha district, na hano ho imali twikaliire hariho leadership. So the leadership eneri within yejo within districts za Bunyoro honka oba? Ah, no, twina tuzeta chapters. Twina Hoima chapter, twina Masindi chapter, twina Kampala chapter, twina Masaka chapter, we have one in Gulu chapter, twina ho then universities, Makerere, twina Gulu University, zona zina leadership kandi ziri vibrant. Ebigendera bya chapters ezo ziba kumobilizinga aba old boys from all age brackets, kuruga isomero yakingwire up to omwana yasembere kumara ijwere 6. Then ntwongera ntuba na class cohorts. Ati nkaitwe class yaitu, we have our own WhatsApp group. Then haliyo class yaba Felix Kuraije, nabo balina class yabo. Haliyo class yabo Mukama Kabumba, nabo they have their own group. Katikiro go byakutaga Andrew, nabo balina yabo. So they also mobilize themselves from those umbrellas. Nturuga ina kikoto kine kitu zaitwe na mundi gumu ekya nanka Kasoba National Excom oba executive. Nikimanyisa abantu banu bakusigara bemanyire nti mwaka murama tukire mwaka kangambe 96, 2000. And we Musigara hamwe, which is rare. Tusigara ntwe following, yes. And our school, it is a traditional school. Tukuja girenga na masomero gandi gana. Kandi nkokamanyira amasomero gagiramu of course na levels. Hariho yoranga school, tare school for us, yaitwe ta secondary school. Then there is a difference, harugana gorora, it is a senior secondary school. Tokusaga comparing and the other one. What's the difference? Zero. General, senior high, eh? Actually, in the whole western region twinamu one school, Ntare. Ntare. Yes. Ava mulingo nkugambege ari amasomero gana gali nyagezere traditional schools agabaire for years. Nkaduhaga. Duhaga. Then also Atito. Kabalega, Atito. There is this one ya Kiba Kakumiro, is it? St Edwards. St Edwards. Haliyo negana. When you go to Toro, haliyo there is ari isomero linene nabajwara of Scottish nakaba Scottish. Nanka Nyakasura. Nyakasura. Yeah, so amasomero ago go gali mu level ya Kabalega yabaire erimu. Naitwe esomero yetu ekatungaho obuzibu bwa management naki ya dropinga. Tukaikaho n'abaana asomero twina abaana high 200 plus the entire school. Eisomero lyona lina 200. Eh, lina 200. Baletaho n'ebitekerezo kwijuka nibagamba bakwenda gifora mixed. Na nyomba nyenda kwika hawo. Abandi baenda gifora ya day school. Ha, aba old boys ba standing on the principle. On the tradition of the school twarugayo. Because I believe Kabalega mwina abasajja b'amaanyi. How have you used these people to bring them on board? Let me tell you, hanu tandikira Omukama waitu Dr. Solomon Gafabusa Iguru is a Kabalegan. OBY. Obi waitu. Oba ogenda hali Katiikiro w'Obukama Andrew Byakutaaga, Obi waitu. Oba ogenda hali administrative secretary wa w'Obukama, Obi wa Kabalega. Oba ogenda ogwo Mr. Alex Katusabe. Oba okwijja hanu, oba tinkeze mu leadership ya politics, oba okwijja atinka obagamba bana bakwakitinga nka district health officer, he's our OB. City engineer, OB. City health officer ono Mugano Felix, they are Kabalegans bona. We are everywhere. Kandi egyo network etukonyere muno nokurora ngu esomero egyo hali eri, habwakuba it has been really a collective responsibility kuruga ali aba old boys bona. Oba okurora mbageni nkyakugambe ya leadership, tugenda constitution yaitu, tuba na chairman, tuba na vice chairman. At for example, nka chairperson wa Kabalega Secondary at national level, national level, aba Engineer Tone Mugenyi, niwe chief materials engineer wa Ministry of Works, chief materials engineer. Then oyagarukira ombigere bamweta Mukisa Sam, niwe hali mu Petroleum Authority, mukamwa Club Magic. Magic. Niwe yagarukira mbigere. Nkolekyaho ngu we have been having serious people taking the association forward. Okay, oh, you have been having serious people, abantu nk'abo amaani, but essomero kiki nti mutali backup y'amaani kurora nti likagenda nirigarukira? What happened? Essomero eryo singa yakubeera etali influence oba kukolera hamu kwa association ya Kasoba, I think ebiwabaire norora saa zino biba nibihappeninga nk'ebiri saa titu. Haliyo ite bakatuleta bakaleta nekitekerezo kyogamba gifura ya use nikuba. Government etalitwale Kabaleka? Of course it is erisomero lya government, baitu nanka use teri buli mwana wena kale Kabaleka kusasula school fees. So yo mwana wa busa twakiyanga ekyo. Ubundi bagaba kwa kuleta kugaruraho nanka numbers za somero, baleta abaisiki, baleta abade, baleta abaki. Twagamba no, there is a tradition and we have to protect it. Kikatandikwayo baise nkuru itwe. Why do we destroy it now? Nkaba old boys, we stood and refused. Do you have mwinanka ngyete nk'ensaho nkainywe abasomeire Kabalega, ensaho yemuteko nimugamba specifically ene ensaho eri yokuyamba essomero lyaitu bwite byembaganiza? Okwo mbaine ngenda kwijayo nkusoboleho hali ebintu ebimu, of course bingi tokusa kubimarayo. Obu program yenkwaire gegyawo kurora tugenda kulaunchinga library. That is money funded by old boys. Old boys. Syaro singi 10 kyesomero twagira kuruga haiguru munda twatekamu toilets ziyaka biki. We even put books. Nja kweza ebisana ebyo headmaster na receiving ebitabo, tutereye ebitabo ebiri ebikuingana ingana n'ebitabo as of 2 months ago, ebitabo 2000 ebiri hananka ebiri ndakyetanta ebiri up to date. Hamutindo. Ebiri hamutindo guno. Kandi tukateeka ebya sciences. Mulingo twarozere president anakigamba ngo sciences biki ebyo, we have to promote, encourage abaana basome sciences. Twabaletera ebitabo ebiri hamutindo. Then the same association twagenda ni twagura computers fully sponsored by OBs. Ziriyo nabwo buno bwana isangaye. Then tukasosinga headmaster, headmaster Nzarwa ya Kagadi, Mr. Andrew Tumwesige. Ntwetagagarura omutindo. Ninye mwamulesere nkana. Yes. So which tugambe nti association ya old boys niyo erinka nkekurunninga isomero? Ah, tekurunninga isomero. Because if you can dictate, mugamba No, tukwende headmaster no, we don't dictate. Isomero ina board, kyonka ha board tubaona OBs representative. Nankeki. Ha board y'isomero, OBs representative abaho, atwarayo views zaba old boys kulaba mu Kasoba ngwe aboje bakusaba bati, then board netekinga ekitunankire nekiteeka ensira nayo nekebera ngu kikwetagiza oba ego ninanga. Headmaster olutwali nawe mwana wa hanu Bunyoro nawe, baitu esomero akaba aine halagiteire ite nturora kikuburamu. Because bongambege ekaikaina like 200. Ekaikayo enrollment 200. Abantu abasomere Kabalega muzaire abaana, you don't allow abaana banyu kuraba mu nyo schools emurabire muwayi. Aa, nyo na saa zino nyo kali mikagamba muto wange ali Kabalega akora PCM, nkamutwarayo mu senior 5. Nikyo kurora twayangire ebintu bino byogamba kuleta buleta fwa itali twamalire kusoma senior 1. For example, class yaitu bakangira ha 9. Aggregate. Kwine kutaya mu senior 1, but ate nosanga nogenda a notice board norora omwana wa 25 bamutayize mu senior 1. No, really it is very hard kutungamu results hali omwana ogwo mu senior 4 ezikugenda kutera. 25, that is a third grade. Almost. Bya kusanga niko kusanga ndwane kutera yawe kutwara kurimu yo kutwara bino. We refuse that. Ati guno mwaka mulatubura last year kabihura, we produce the best in the region. Actually, not even Bunyoro, the entire western region. Tukatukia mwana yasingira wa science akugona mani gaki gaba obi headmaster ko tukamuhira Ombachi. Mbachi. Ombachi Arua. Nabo bakasigani bachura ojo musajja waitu kyonka twagamba wewe iti tukora. Myaka ate emyaka enga? Amaikize emyaka 3 ali in charge. Of course nawe twamusaba target, twamugamba tukuja kuba twetaga these numbers za first grades at the end of this. Nawe yasaba yakaire a grooming his own. Niyo ayiziremu obuzibu bwa COVID aho biki, but last year he performed. Then esomero tugulira esomero uniforms, empiira, tugabire bursaries sponsored by the OBs. Mu isomero oba ma university? Musomero bana nahano hano hari omwana Elijah akamalira butemu ku United oku busayala amumanyire, kyonka twatunga information ngu takwesobora, kyonka ina magezi kandi twensawo yaitu ya nka ba OBs sente zali ziroho. Twagamba mwana alinge kusoma. Tulinayo abaana saa zino abakugenda mu 5 bakusomera ansaho yaba old boys. Elijah ogwa this time akwikala senior yakana. Kajo, you love the school passionately, mugenda muno. Muno, muno, muno. Secondary. What are some of those memories that keeps you nizigaruka yandi nomurora nti isomero lino kamulifere? First of all, essomero eryo, it has really made us proud. Ekituli niyo omusingi, of course ekagutaho abantu abo bujunanizibwa eturukize bayingi. Obu tuikara ati nko mu reunion ene tugenda kuikara, tuba na targets, tugamba, "No, you guys, we have to be everywhere." Nitujja nituteekaho ati nka tukantwetaga kuba na members of parliament hano Bunyoro 7. Bon. We wanted seven. Twa deployinga almost buli position yona yakabairo twetaaga OB ali member of parliament, but of course abamu bakalema baita abandi kyonka it is on record. Abe MP barahabe mwine. Itaza Kikube is a Kabalegan, Honorable Pius Wakabi is a Kabalegan, Dennis Namara ono Wayala wa Kabalega, twina Aled Buruli Kabalega. Twina wa Kiryandongo, Kabaliga. Kiryandongo guha? Bamweta Baitaki, but I'm forgetting the name, but he's also a Kabalegana. So it ntutaga that influence, niko tukuwa ntulobinga ekintu kyona ha ministry. Kibanguhire. Kitwanguhire. Umanya tunayo a very big project eitukuhambia yedomo yetu yahire yabikunya, tulimu tukulobinga. Doma, I remember mahura gakaba 2000 2010 nkaba ninkyali. Tulimu tukumobilizinga, tukutaga na Prime Minister niwe abe guest of honor, AGMN, and we are really pushing for that, nikuwa enju yaitu erekoleke, domo egigarukeho. Twina wogaruka level hanu, genda mu Service Commission hanu, manya mu bikaro bine bya employment hanu, genda municipality, ugende ha district, genda Kasingo, manya nanka Kikube. Okay, position Kabalega. Zimuzina abaana abasomere Kabalega. Ni myenda memories ebimu kwijuka. Memories. Gwa mwaka gwa mwaka ki? Jeno nka joininga yo 2007. 7, ngo mwaturuka muraguraho? Nyamara 10. 10. Ate Ati memories. 10 memories ebyo mu Kabalega that maybe would inspire the rest of the people. There are very many memories, but of course sometimes ito ali twabeereireyo embeera ekabandi na generation eyabwire buno, embeera erindi neyabaisi baitu bali basomeireyo ekabandi. Hata omukaranga kubaza memories za Kabalega ha TV hano, omuzaire akuja kurora asagamba baitu ekuru kya byona iti bakatwegesa out hero class. Abaana batwasangayo because twasomaga n'abaana from Tanzania, twasoma n'abaana from Kenya. They even coming, bakuja mu retreat. Bona baconfirmingia baina na chapters zabo, they are coming. Twina Banyarwanda, twina abojo barugaga Congo, they are obese. Hati twagendaga kwesanga tuli mu community eresera abantu bayingi. Kandi abantu bayingi abo buli muntu baina discipline zikwawukana. Nimwawukana. So twayigayo ebintu bingi. Ate nyowe mu nsi muno, oyira bino ebintu struggles zitulabamu, tuli mu political side, me I have seen it all. I've seen one of the schools hano intakwenda kuterera karango, baitu bakaba initially bakaba bali mixed. Haija byabaireho babawukanizamu. Nkabibura. Bayekarakaza nokweka isomero likengera. Is it too hard kuba mu isomero lya lisingo? Nyowe nkwa nyowe itwe nko family nko mwaitu, we believe in single schools. N'abanyanyanyo bona babaire mu masomero g'abaisiki, abojo tuba tulabire mu single schools. Zina mulingo zishapinga omuntu. And kandi ate ekyo kushapinga abantu, bagamba omuntu aba balance because obwomezi muruhanga akabuhanga mukazi n'omusaija. No omwana. And arone ebintu ebibagamba mu single schools okwo nakabalega nambere tabuzire bakagibazaho nti single schools, they are one of the schools esinga ku promoting obulibya ebisya. Ah, Have you heard about that? Nkabihuraho, baitu nyowe nkasomera Kabalega, na saha zinu ndi mwekulembeze close to the school. Ebintu ebyo I have not seen any case kuruga Kabalega nkulya nayo omulingo obaire mahure, case egi tukagitungireho oba tukagiruzireho. Itwe really tuba hamuramwa ogutwaira asomero kusoma, kandi tinkorora y'ensonga eyikumpaka natwara omwana wange asomero ngo akuba ngutayara omwisiki. Abaisiki omwana wese mutakumwetaaga wife for what? Obwire bwabwe ati tetubaine, we are married n'abaana tuzaire, kyonka asomero tukozere ki tutabe nabo. Kikiyamba concentratinga oba? Kiyambaho. Because, Kiyambaho mu concentration, and nkugambire we learned a lot, bingi bitwarabiremu ebintu abazeho, bingi tulibojo itwenka, bingi muno, memories zingi. You eat your food freely. Nkumpura abandi bagamba ngo hey, abantu tulya mu dining hall kwa bojo mu single mixed schools ezo mbanya beserekaho biki. Batabarora. Bali bakucwankuna biki. Ite tulina yatinka nyowe. Nyowe nkaba DH prefect. Before being a prefect, nyaendaga muno kulya akahunga. I would even go with a bucket, nyinya kutinya kusaga sahani, twakusaga ka bucket. Kandi headmaster twali nawe akaba musajja murungi, even up to now ebyokulya byawe obakuteramu ebyokulya mu DH, obihimbamu mu ngaro oti. Itwe mwana turagira aina kulya kilo emu. Omwana? Eh, mwana mwojo aina kulya kilo emu. Nagimara? Ebyokulya bibakupimire kutera mu sahani oba mu kananka kawe binakuba nibingana ekilo egi. Okwatamu nohura. Ati halo akusavinga oli nomugamba, "Ah, it is not yet 1 kilo." Baitu bikaba buli Na saa zino. Saa zino ebyakawunga kakati. No, ati kangugambire, esomero egi efunaho ebintu ebikusinga obwingi, government ebikoraho nk'emisara y'abasomesa, biki ebyo. Then abaana nabo bakusasula school fees zirungi. So nosanga akawunga abaana bakalya emirundi ebiri yonka in a week. Ebisigaire bakulya muhogo, bakulya bitakuli, biki ebyo, habwokuba the parents are paying for them. Itwe Kabalega omwana tatwara namufalisi, isomero provides. Kandi obwaba namara senior 4 nagutwarana, obuba notaha mu senior 1 bakuha, obuba nomara senior 4 nogenda nagwo. Nona aba naija mu senior 5, obuba notaha nibakuha omufalisi gwawe muyaka, obuba nomara nogenda nagwo. Awo abarozi bakitati. Manya sukali, biki ebyo, you find them at school. Katugaruke. Ongambe mwine ebisisani, nkwenda tubanze tutekinge this time, producer, ebisano bina bitwoleke harutimbe abarozi ba Kitara TV. Ebisani ebigamba- Orubazo, activities zanyu zimukozere. Yes. Aba ntekaniza ruli orubazo kanda nyina wekitinisa Matiya Kajura. Matiya Kajura antekaniza orubazo, kandi ono ali coordinator, spokesperson wa I'm glad omulinga akubaza, mulinga ali passionate about isomero lino erya Kabalega. Ate Kyonka briefly reka tulole ebisisani bino eno ya erinanka activities zino, tugaruke. The producer, tuweze ebisisani bino. Enteekaniza orubazo, ebituboine bino, some of the things ebimukozereho. Mwina nka ekimanyisa mwina nka treasurer for the association, mwina everything. Tulina treasurer, national treasurer, tulina n'aba chapter treasurers. Niho tukangira class tuzigira aba treasurers akwabo. Those ones are not yet really reflected in the constitution of the association. Hati treasurer, omulimu gwe guba gukusoloza sente n'okuispendinga. Ati buli mwaka omuntu wa OB wa Kabalega Secondary School Old Boys Association aragira kuhereza 20,000. Buli mwaka? Association nanka subscription. Ati Then membership, membership eba 200,000. Kyonka geba one off, ukagihereza toyongera kuhereza ebiri ekyo. Then tulina na category ya member, life member. Life member gwasasula 1,000,000, iyo tugakwa kutalibaniza. Kusubscribinga for membership. Kumenya bwe kubanja buli mukahe miliyoni yawe mu ba life member. Then okuta tulina activities nka zino, tulina yo AGM, we call upon members to contribute. Approximately members muli banka baingana? Saa zino tulina aba members 600 abali subscribed to the association. Then tulinayo abali mu SACCO, tulina na sente. We are going to launch it on Saturday. Like mujja kulaunchinga SACCO baitaka different Offices zirawo Kibingo. Tujja launching officially akwatu kataka launching gamulingo twetu ekatandika tuli mu COVID. SACCO egyo as of last month ebaire solozera 5,000,000 ziroho. Tujja no kuranga kuzihora abantu community nkayo Julius noijja noleta ekyapa ntuku no ogo naija ntukuhereza sente, nikwo ensaho neyongera. Ensaho ya association yongere gaziya, nikwo esomero yaitu tongere gikonyera. Tutakagenzere mu program emutekanize, like nkokorora hano for that program yanyu, because mugambe it is going to be different activities for Tulina different days. Tulina activities z'ebiro 3. Ekiro kyokubanza. Ebiro 7. Nkweta Abanyoro boona akaina ekizibu kya maiso, akaina ekizibu kya maiso, akaina ekizibu kya tujja nokebera blood, bantu AIDS, biki ebyo. Kyonka tutaireho offers 25, surgeries ezitugenda kuba ntuofferinga abantu abakuruga mu Bunyoro, akuba nibo abazaire baitu, na mu Uganda yona, kusa kuba omuntu akura TV abali mbalo, bali nkagamba, "Ah, omwana wange ali murwaire, oba nyine nkunya ali murwaire, mulete asomere ebiro by'okwezi 7." Kumusemeza buli bulwaire bwona. But doctors tujja kuba na the best consultants from Abo bakuruga mu Kasobo. Yes, from Mulago and Mengo Hospital. Babaho bakimanyira abantu nabuli bakabona buyo bajja kubaho free of charge. Obutura bara consultant abwaragamo omusajja ogu akwena amaiso gaye gasemeza, ntukupakira asente zaitu, ntukutwara mpaka Mengo, nibakusemeza, nibakuweza buli kintu kyona, mibazi yona, nogaruka omwomu kano ikara. Otaina kyotairemu. Bishop wa Masindi niwagenda kuja. Won't you get overwhelmed abantu kabarajja bayi? No, abarakaija bona usaluhando. Kintu kyona kiplaningirwe, manpower eroho na buli kintu kyona kiroho. So to take us through otugambire. So mbaine nkyakugamba twinayo ebiro by'okwezi, twina eye clinic kutandika n'esaaha kya ebiro by'okwezi, kutandika n'ebiro 7, saa 2 mpaka rwebagyo, hasomero, n'ebiro by'okwezi 8. Ekiro kenyine kyana. Ekiro kya kabiri nakyo eye clinic egya kuba negenda omu maiso. Agiheadinga ali Dr. Kirungi, nawe specialist wa maiso, Masindi Hospital, niwe coordinating that ananka nankege. Then twiddayo kubayo na tutangira ba arrival abajo tuku expecting kya katano kanga ni saa 6 ku mpaka late. Then kya day, that is day one. Then day two tuku expecting saa 2 za nyenkyakara mpaka 3, registration ya members kuba netakinga place hasomero. Twikara hasomero, tugenda ahantu handi. Hati aho AGM oba retreat tetaya buli muntu, naye oba okujja tokutahamu, n'omuntu ayasomere Kabalega takwikara mu AGM. AGM eba ya members only. Abasaswire. Abasaswire. Nobuhika koma ntweta register, ntusoma notahamuga, tusoma notahamuga, atasaswire takoma. Kandi bwe nkujja nazo ninyenda kuba member that day. No, the constitution doesn't say so. Olina kuba osaswire at least a week. Nkurora these things biri for tikiri kibya kiro kimu. Biro 3. Abantu bano mujja kubaraza nka? Accommodation eba hawe habwawe. Ogona nofuna ekikaro kyawe wewe nosasulira. Oyesasulira kyonka. Obwire obukusinga obwingi tukora partnership na hotels. Ati this time round tugenda kuba bija. Tumara retreat eno ya AGM asomero, tubai of course aha abasajja tuli bantu bakuru, titukusa kuikala asomero bwire bwa rubagyo. Abandi bagenda kulyako, kulya, kunywa akantu kabo, tugenda ntutekaho barbecue oba dinner. Ntutunga hotel nituhostinga. Ati tunegotiatinga nayo emihendo. Kyara abakwendeze kwijukaniza omulingo balira akahunga bakagari kabagende basimba adiye kwijjukiza. Kyamusana. Why don't you organize akantu nkako? Nja kuweza ebisana ebyo byona. Kyamusana kiro kya 6, ati wiki kuja niyo tuli. Kya 6 kigaruka niyo tujya kubasomero. Ekyamusana tukirya na bana besomero na staff sponsored by OBs. I've seen ari inde kikozere even get together nibaga reka tujwale uniform twejukanize those memories. Ate tujwara zino, ate niyo ya eno niyo yaba OBs. Zino ze zaitu. Neze somero zirobe tuzo tuzijwara, tukozesa zaitu, brand yaitu. We are branding our own association ebe nayo great. Hata obutumalira ntugenda kulya akantu nabo haba fundraising, tuba twine kitu fundraising ya mudino okwo, tugenda kulya ebyokulya bya busa. Haba ekitwikalirira oba ntu fundraising era ki oba ki, sente ezo nizitugayo niziguruka nizikonyera essomero. Ate nka retreat yahoire tuka fundraising okutabo, sente zasasulwa, obutabo bwakora ki. Bwagura mu library buliyo obwire bunu bukonyera omwana wawe naligarukaho nasoma naba great like other great men. Okay. That is kutandika ebiro ogambe 7, 8. 7, 8 mpaka 9. 9. Yeah. Then 9 hariyo ki? 9 tulinayo marathon, oba marathon oba walk mu community na abantu ba Masindi. Tugarukemu twijukanizaga turabe kijuro ko ntwiruka turabe mutawuni tutyo. Kweteraniza oyina muntu kusasura, oyina akasente ko kusasurayo? Ah, no, nko nkugambege ite tukira kuti tuenda kuchwa abantu kandi mlingo turugire okura economy mlingo eri association really aba OBs nabo babe affected, so twatekaho ensaho twagamba omuntu at least ali member atuhereze 30,000 ateke sente zo mu bank oba mwa treasurer akuba mazire nobutugenda mu dina habija tokusasula nobutugenda mu marathon that 30,000 ege eri mu budget akwalo kintu kira kibudgetingirwe okuba nonanga. Then bana abantu abalaheru bano bakusa kweteranizaho free of charge mu marathon egi. Eisomero lino lya Kabalega limaze emyaka enga? Oh, emyaka nyingi. Likaijaho actually ekaijaho obwire bwa Obote, osanga bojo nimbagamba isomero likaijaho omulembe gwa UPC akuba kabali bwire bwa prime minister. I think it was 1959, 1958. Naba OBs by the way babandize kusomeraho ba first class ba Muzei Haji Kazimbira ine wano wamanya. Then ali ba Muzei Barungi baliyo Masindo kwandi are still living. Then bano ba General Ali umanyo gwa yavugaga President Museveni, General Ali ogwa kaijaho leitaho kyonkana OB wa Kabalega abo nabo class yabo yaba Abbas Byakagaba. Nabo bajja kubayo. Abbas Byakagaba naijwere nkaba nimbaza na wasimu ogo ya IGP assistant nanga wa police ogo nawe akagamba aroho akuija. Really esomero egeturukiza abantu baingi kandi osanga nete ntuweta abazaire ntuweta n'abaana baleta abaana baabo babaze opportunities bajye basomere mu isomero. Kitandike na inywe if you have 600. Saa zino tuteireyo we have put kandi aba members balina abaana nanyi abanyu bateke. Niye nkugambire na saa zino aliyo akusoma abojo batereyo abaana oyiro abandi kyali bakyali bato tibakagenze musekendo bita bakusinga obwingi they have passed through the same where their fathers have been. Why should someone take a child that Kabalega? Abazaire n'abaana bakuturora okubara omukisa gono kubamanyisa ngu Kabalega Secondary School Masindi it is a well equipped facility busekitaliyo ebyokusoma ati nga twali twasoma eri obwire bwaitu tekinologiya kabitaka kuzire kurungi but buli mwana wakaba mwasayiningire kompyuta ye nikimaise kompyuta emwe yakosebwaga abaana 6 bonka kuruga senior 1 mpaka senior 6 buli mwana. Hati saa zino tulinayo Professor Agaba akaba na aina ID egamba buli mwana atabwaraga naija tulina kuteekayo embeera ngu tumuhege laptop ye. Mukanda kubagulira laptop buli mwana arabaga naija natamu senior 1 tumuha laptop ye. Hapo omulembe gutugendaho guli gwa technology. Then dormitories bana bakurara mu kalina bakora ki it's very good nkuolegeze geira buli mwana akuija esomere kwezo mfalisi muyaka tukutuku at the end of the year. So you don't need a mattress. Toyina kuimba mufalisi oba no ija you look at diet yesomero. Julius ukono to mwana wa musini anti kwira kisogende manya ranke genda mu supermarket gura manye kilo 5 za sukari uziherezo mwana ajana za himika za somero. No, the school provides sugar. Obusera bamwe sukari chai bamwe sukari. Those are the one of the good things ebiri mu mwasomere. Then obwo mazire kusoma opportunities ziba nyingi muno. I think wakugambira mazima because you are connected. We are connected, we are and we are everywhere. Ati ngambire ito tuba tutungire opportunity na saa zino nyino mwana ombaye nimbaza na wao aroho mulimo oguro ogutukwe ogutukunanga ogutugenda kugabira someone. We first look into ourselves. Omulimo Julius Nolugaino gamba tugotaga omuntu ati na ati nturugaye tuhabuza. In our circles who can manage, who can do this self empowerment and nanka tugamba, ah, class ya 90, ya 93. Harimu omwana. Harimu omwana. Akusobola. Ngo ate obu tukaburwa ntugaruka ati mu bakazi baitu, ngo wewe mubakazi baitu ogwo arayasomere kinu, ngo ah, wewe wabuzire, ate obu tukikalema rero wekiremere nibo ntujja nka ntukitaisura kunahera. Egyo niyo core value Yakabali. Ya association ya Kasoba, bringing OBs together. Tukuli guja ngu tutane tuli empuno oba kunywa omwenge oba kukola ki byonka, no ensawo yawe erimuki. Ah, nitumaliira entekaniza, bigambo ki yetana abantu ba OBs and OBs bakabalega second ona bakali abakuru akaire kanu n'abarahera, it is not too late okusa kubukinga visa traveling, you come. Yeah, actually nimbaza na omu OB, senior OB ali Nairobi, bamwita Shikava, akaba HP 1996. Nye nkaba ndi, I think nkaba nyine emyaka ngesatu, but tubaze close yako ekituyaniza kiro akagamba wakabukinga ya na hotel hati. Kandi surprising, ala bojo bandi bali ba general. Tunena ba minister babiri mu government ya Rwanda. Akaba na mpavuza ijuweri baitu Masindi ko haliyo hotel rindi akena Masindi hotel mugongo bwaye. Nahavuza ngo Masindi ko mumbikiriye hotel zindi hati turaija tujya kurara nka we nakyamanya ngo Masindi. Masa akyali Masindi hotel. Akyali Masindi hotel. Na bara munali. Hotel ziriyo. So aba abaana inywena aba oldies, aba OBs ba Kabalega Senior Secondary School, we call upon you all nga to come and attend this year's annual general meeting. You come and participate in Kasoba activities. You well know that we have arranged the elections. We shall be electing on the 8th of October. You come and take over office. You know, some of us, we are going to leave office. Guba mwaka gumu gumu. Ah, tuba myaka ena, ekisanja kiba kyemyaka 4. After 4 years you After 4 years we elect. After 4 years we elect. Mwije. So that is nikyo one of the uniqueness. Me, I have For this year. I have seen people power shifting hands. Ebiri nke byaitu bire bindi. Baitu kune abakulembeze barugaho nihaijaho bandi, nibajya bandi baherezaga. Ideas nizeyongeraga. So abajo inywena tukubasaba mwije hasomero ebiro by'okwezi kurankana, ebiro by'okwezi 7, ebiro by'okwezi 8, ebiro by'okwezi 9, tunyumirwe, tugaruke mutunyumye, tulye ihunga, tunywe isera, abasiji nywe na mwije. We shall even have a game, omupiira ogwo bwanjaine hamu na isomero lyaitu etutera buli kiro yaba Masesco, twesera ba OBs ba Masesco. Kafunirayo kyanyi. Twongere Mutereraho. Twongere tutere nka buli ngo twakateraga yonga tugatere ngo buli ngo twakoraga buli kwa buli twabaga ntusama omupiira twagaga, "We want war, we want war." Ubo Nimbasosonkereza. Ndibasosonkereza ga, "We want war," ngo tukone obulemu nibairuka usanga mu stadium bagituleke mwitwe ngabana bakabalemba. So abo oje muije tunyumye, twale tunyumye abo tujja kuba na campfire ama Bija Hotel egitekanize, tunyumye, tunywe, tulye, tutaye for the betterment of our school and the association. I thank you all. I learn to serve. Enteekaniza orubazo kanda nuwo gabaire awekitinisa Matia and abaire natusoborora hali ekitongole kino ekya tikina kitongole, association bagita bata mu Lunyoro? Association rero niyo nange kuteraniza abantu. Kuteranisa abasajja abasomeire Kabalega Secondary and Kabalega, one of the great schools ezitubaire nazo hano Bunyoro. But kandi I'm very happy nanyo kikaba nikinduma korwa nti isomero nirigendekeranda, but okusikira on what byabaire natusoborora nti some big work is going on. Digital marketing, iyo abakwenda digital marketing, ba Cable 256, kanda ba Cable 256 basange hana boko noenda digital marketing, ku designing a website si okusobola kubatereraho namba y'esimu, tereraho mojondo bamwita Paco Media a 0772 24 99 37, osobole kuba nobaza nawe. For those of you abalina emikoro yanyu, Kabalega Kasoba bake mutatuwe mulimo. For those abalina emikoro for videography, photography. Nimwenda zino video za drone na biki byona ebyo, please tucontactinge Kitara TV. Tujja kuba ntukuheereza the best for your services ha kintu ekyo. For audio production, bano buli kiro nka buli kiro baba ba Washa Records. Washa Records, bokuba noyenda adverts eza audio, ebizina ebirungi ebya audio ebiri mastered kurungi, ba Washa Records. Davo Beats, kambahereze enamba ya Davo nayo musobole kuba nemugitunga. Ali 0772 23 46 04, osobole kuba nobaza nawe. Nkwenda kuberekereza, baitu hari abantu mungamba muno bandi kubaramukyaho. Sometimes nyebwa, baitu hari omunywani wange Friday Mustafa, hari omunywani wange ono nakagwa mbintu wekitinsa nibamuha. Ono ali deputy RCC for Port North South. Mugo munywani wange aro Karungi Morini, aroho munywani wange Bonita kubagaha ntekaniza zaitu zona Kitara TV. If this is your first time to watch us, you inakora subscribe to our channel. If you're watching us on Facebook, you have to like our Facebook page osobole kuba nofuna notifications zaitu zona ha ntekaniza zaitu eza Kitara TV. Okwika tutaitaitana mu ntekaniza ezindi ha Kitara TV. Mugoroba. Give me love, baby. I wanna be with you. Serena tonight. Double beat. You are mine in my mind. You are mine. You are mine in my mind. You are mine. Oli wange, oli wange, kaniwa wange, oli wange. Eh, omutima gwakuteza bikuratima okukuvugira hakaliya nabalaba oli California call mamunia. I got no reason for loving you, but in my season for loving you. You make me cry happiness, so I'm crazy for your love, oh. I give you my word, I'll never leave you. You are mine in my mind, you are mine. You are mine in my mind, you are mine. Oli wange, kaniwa wange, oli wange. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.